Para pengumpul harta yang lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalla la yunbadzanna fil hutamah. Mereka dilemparkan ke dalam hutamah. Wa ma adraka mal hutamah. Apakah kalian mengetahui apa itu hutamah? Narullahil muqadatul lati tattali'u alal afidah. Sebuah lembah neraka, api yang menjulang tinggi, terbakar mereka, terkelupas akan kulitnya, api merasuk hingga ke dalam jantungnya. Innaha alaihim muqsadatum fi amadim mumaddadah. Mereka diikat di tiang, ditutup dari atas, menjerit dalam kesakitan, menangis dalam kepedihan. Keusoe neujok nyan siksa, soe nyang neuikat dan neutôb, nyang apui merasuk sampai lam jantong tutong. Ureuëng nyang meungumpat, ureuëng nyang peusapat-sapat harta tuwoe keu Allah Subhanahu. Na? Rahmat nikmat. Ha, na nyang nan rahmat inoe? Na nyang nan nikmat? Rahmat na, nikmat hana. Rahmat ngon nikmat nyan berbeda. Pat perbedaan rahmat ngon nikmat? Nyoe deungoe dan neutuléh, meuseuna neumé polpen, meuseuna neumé buku neutuléh. Kadang baru nyoe phon neudeungoe perbedaan antara rahmat dengan nikmat. Rahmat dan nikmat. Pat perbedaan jih? Ha, ci simak, bék lé na nyang peugah haba supaya tateupeue dan na iéleumé nyang tanyoe rumpok bak malam nyoe. Nikmat, lam istilah bahasa Indonesia, nikmat nyan zat benda. Nikmat nyan zat benda. Sedangkan manfaat daripada zat benda nyan merupakan rahmat. Na muphom? Nikmat zat benda, rahmat manfaat dari saboh benda. Contoh di antara le-le contoh. Ujeuen. Na turi ujeuen? Kon uleue, ujeuen. Ujeuen ngon uleue na beda? Beda. Nyoe nyang peureulée peugah putra ujeuen. Ujeuen zat benda, ujeuen nikmat. Sedangkan manfaat daripada ujeuen, mampu tabersuci deungon ie, jeuet tamanoe deungon ie ujeuen, tarhah pakaian, tapeusuci najis, nyan merupakan rahmat. Nikmat zat benda, rahmat manfaat yang bagus daripada satu benda. Na beda? Mata. Mata nyang ka neubri lé Allah Taala berkilau dan bercahaya. Diri mata merupakan nikmat. Sedangkan manfaat daripada mata, jeuet tameungieng, tangieng cewek ngon mata, tangieng Quran ngon mata, tangieng ureuëng syik ngon mata, tangieng ulama ngon mata, nyan merupakan rahmat. Sebab ladôm na ureuëng nyang geubri nikmat hana rahmat. Ladôm na mata sagai, han deuh keumalon na. Nikmat na bak gobnyan, rahmat nyang hana. Pakon? Karena hana manfaat daripada mata nyang geubri gobnyan. Kamoe pat perbedaan rahmat ngon nikmat dan le contoh-contoh laén perbandingan, perbedaan antara rahmat dengan nikmat. Yang namun Allah Subhanahu wa Taala bak malam nyoe, bak saát nyoe mantong neukeubah dan neusinggah rahmat bak geutanyoe dumna, sehingga geutanyoe mampu melaksanakan ibadah, taék beuet seperti biasa, taikot muhadharah, dengan maksud dan tujuan hana laén, melainkan tapeusapat amal-amal kebajikan untuk tawoe menghadap Allah Yang Maha Kuasa. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem mari geutanyoe kirém. Seunandong geutanyoe iréng keupada Pang Ulée Alam, Pang Ulée Adam, Pang Ulée Jin dan Manusia, Muhammad Rasul Mustafa. Sidroe rasul nyang neukirém lé Allah seiréng deungon neuba agama, neuba akhlak, neuba fikih dan neuba tasawuf supaya rôh lam taibadah keupada Allah, meuakidah paih lagée peutunjok agama. Walaupun geutanyoe hana taudeb lé beusama Baginda Rasul Mustafa, walaupun geutanyoe hantom peureunah lom tatatap wajahnya nyang mulia, akan teutapi rasa cinta, rasa sayang dari até geutanyoe sabe troh teuka, sehingga neukheun lé nèk geutanyoe awai, takzim keu gurée meurumpok ijazah, takzim keu neumah meurumpok harta, takzim keu rasul meurumpok syafaat, takzim keu hadarat meurumpok syuru. Maka mudah-mudahan deungon hadir bak malam nyoe, Bak pembukaan bunoe pun na tabaca seulaweuet. Mudah-mudahan geutanyoe mandum meurumpok syafaat baginda Rasul Mustafa. Amin ya rabbal, kepada al, sahabat dan kerabat beliau sekalian. Takzim, penghormatan dan kemuliaan terutama sekali kepada Abi Abu Walid, soe pimpinan dayah geutanyoe, soe pimpinan balé, soe dahulu. Abi Abu almarhum, nyang almarhum kon tahôi nyan. Nyang tahôi jinoe soe? Abi, ya. Ha, takzim kepada Abi. Mudah-mudahan sama-sama tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, senantiasa Allah beri umu panyang kepada Abi. Amin. Hana kompak. Na pakat meudoa keu Abi Jamaluddin? Pakat. Nyang sabe-sabe na sajan geutanyoe, geutatap geutanyoe, geupeurunoe geutanyoe, na pakat meudoa? Ha, maka sama-sama tameudoa senantiasa Allah beri umu berkah kepada Abi. Amin. Sehat badan, sehat pikiran. Semoga sabe neutatap geutanyoe deungon peunoh ileumé peungeutahuan. Amin ya rabbal alamin. Pula takzim kepada gurée-gurée geutanyoe dumna. Ho deuh. Ha, nyang teungeut na pat na teungeut? Na nyang teungeut hana? Hana. Takzim kepada gurée-gurée. Pakon tanyoe harus tahormati gurée? Ketika ureuëng pidato, ureuëng ceuramah suah geubri penghormatan kepada gurée, pakon? Karena, pakon? Karena gurée, ka beutôi. Pakon tabri penghormatan kepada ureuëng syik? Karena ureuëng syik, ka beutôi. Maka jih, nek geutanyoe awai na geukheun lam pepatah teuntang gurée. Kiban pepatah? Gurée ibarat payong. Gurée ibarat payong, teumpat meulindong óh ujeuen teuka. Gurée ibarat lampu ngon puhu watée malam tiba. Gurée ibarat jambo bak teungoh blang, teumpat meunumpang óh uroe kha, teumpat meunumpang timu ngon tunong, teumpat teumanyong tuha ngon muda. Ha, ka jeuet keuh? Ka meuseujud ubit hadiah, meuseujud keuh? Soe nyang ka jeuet, ci beudôh keunoe keuh. Ha, ci beudôh. Beudôh ju keunoe. Ha, khém lom. Ha, maka penghormatan lom cit kepada teungku nyang khém nyan sayoe. Soe nan teungku nyan? Ha, Teungku Fikri. Ha, teungku arti Fikri. Arti Fikri, piki, na pikiran. Mandum na pikiran. Mungkin ureuëng si Fikri, peureulée si Fikri na pikiran nyang laén. Kiban pikiran laén? Pikiran jih beulancar, pikiran beulincah, óh mafai bagah hai tamong, nyang Fikri kan. Na bagah hai tamong óh tamafai? Hana bagah. Nyang putra nyang pun pengaruh ngon nan, pengaruh ngon pu kira-kira Fikri. Ada na tu. Pikiran na, geuyue seumike. Geupeuduek até, geuyue timang rasa. Geubri pikiran untuk, geupeuduek até, geuyue timang, maka tanyoe nyang na pikiran beuna taseumike. Lam siuroe beuna hafalan, na tam pernah tamafai? Na, putra tahafai lam tiep-tiep uroe nyan. Kitab, peue kitab? Kitab Kurbeun. Pat kitab Kurbeun? Oh, Zammun. Ha, kitab Zammun. Di kitab Kurbeun. Ka Teungku Fikri? Ka, maka penghormatan lom kepada santri-santri nyang agam. Ha, nyang ganteng-ganteng. Na ganteng-ganteng? Ha, kiban hana ganteng. Oh, takalon bak wajah, wajahnya berkilau bagaikan buleuen purnama. Takalon bak alis, alisnya bagaikan semut beriring kata pujangga. Lagée sidom eu jak meuranjo cukup mubanja. Takalon bak boh idong, boh idong mancong, bak ujong lagée na peudeueng meucahaya. Kan kok ganteng-ganteng cit kalon niko, kiban ganteng hai. Pulang Teungku Cawing, apa nama? Teungku yang tadi di sini siapa namanya? Cawing, bèk lé Cawing, soe nan? Zawil. Jawi. Zawi. Ha, Teungku Zawi, ho ka Teungku Zawi. Nampak kai meusaboh Teungku Zawi. Kiban ganteng. Mandum ganteng iban kala hai. Iban ganteng-ganteng. Iban ganteng-ganteng. Kon ganteng-ganteng. Maka penghormatan kepada santri-santriwan yang, pula penghormatan kepada santriwati. Ya, na penghormatan cit, maka bèk lé peugah haba, na penghormatan cit kan. Nah, kepada santriwati yang mamèh-mamèh, yang rumèh-rumèh, oh teuseuhèh sang-sang leupi lam dada. Nyang mandum kelihatan bak wajah, cit kalon bak wajah. Wajahnya menunjukkan bahwa mereka itu wanita yang anggun, wanita yang berwibawa, wanita yang bersahaja. Bisa-bisanya kami ini tergoda. Maka penghormatan pula kepada santriwan dan santriwati yang merupakan generasi bak saboh watèe di laén masa. Istimewa keu soe lom nyang lôn penghormatan. Mandum kali, ha? Keu santriwan dan santriwati, kepada nèk-nèk geutanyoe, na nèk di inoe? Na, kepada nèk-nèk teuh, kepada adék-adék teuh, kepada gurèe-gurèe pula nyang di sideh nyang ka neususah payah, apoh apah, reuôh reuah, neukeureuja, neupeugah makanan nyang keu geutanyoe nyan. Berarti na makan-makan teuk lom, ah? Oh, ma, beureutoh malam nyoe. Beureutoh malam nyoe, ya. Penghormatan mandum, insya Allah geutanyoe mandum dirahmati Allah. Insya Allah dirindukan syurga. Amin ya rabbal alamin. Ha. Sigohlom jiôh tameututoe, sigohlom teulanjô tapeugah haba. Lôn neuteumanyong ilèe kan jeuet? Ya, pertanyaan yang pertama. Poh padum tapiôh? Meunoe tamulai poh 9.30. Poh padum? Ha? Poh 1, ka duek poh 1. Awak lôn awak woe Teungku Maulidin tu. Poh padum? Poh 5. Oh, dak juma-juma geudum. Poh padum tapiôh? Poh 11. Poh 12, poh 1, poh 2, poh padum? Ha, ka, boka, boka. Ka, berarti tapiôh poh 2, poh 12, nyoe that cit. Awak droen duek ilôn udong inoe. Yang kedua, pertanyaan yang kedua. Tapeugah haba bahasa Aceh atau bahasa Indonesia? Bahasa Aceh, bahasa Aceh atau bahasa Inggris? Bahasa Inggris atau bahasa Gayo? Na awak Gayo inoe? Beuku muka hi Gayo meunan. Nyan topi Gayo sang. Teungku tinggal di Gayo ya? Teungku ya, siapa namanya Teungku? Siapa namanya? Avanza. Hah? Sebentar. Coba, coba diam. Diam dulu. Siapa namanya yang besar? Hah? Oh, Wanda. Pikir Avanza. Wanda, Teungku Wanda. Oh, Teungku Wanda tinggal di Gayo ya? Di mana? Nasaraya inan na Gayo inan noh. Man bukan ji Gayo noh. Oh, putra dah pikir Teungku Wanda ureueng Gayo, padahai Teungku Meunasah ada. Teungku Meunasah ada ya, putra awak Gayo. Teungku di mana tinggalnya? Dari mana oke meukalon? Rumah meh biji ron di takalon. Malaya. Oh, Meunasah Dayah cit. Oh, berarti luwa Meunasah Dayah, ha? Maka tapeugah haba peue bahasa, bahasa Indo. Tajampu-jampu ju inan, talawak-lawak lagèe kuah plik kan jeuet. Jeuet. Ka. Maka ka habéh pertanyaan. Sigohlom tatamong lam pembahasan, yang pertama ilèe beutateupeue aktivitas nyang tapeubuet tiep malam minggu nyoe meurupakan bukti dari keukompakan gurèe-gurèe geutanyoe nyang na disinoe. Gurèe tanyoe mantong kompak, seubahagian ipak bak apui, donya kon kalau apui ureueng nyan. Uroe akhirat seumoga mantong beujiôh ngon apui pakon, karena ka toe lam doh. Ha, kompak that gurèe tanyoe di sideh. Na seubahagian icong balèe teungoh kubereh putra-putra mantong kompak. Kompak lagèe kompak sidom bak saboh jalan. Bersatu lagèe bersatu unoe lam saboh umpung. Bersatu laksana bersatunya kesebelasan pemain bola. Na tom kalon ureueng main bola? Meunyoe takalon ureueng main bola, adak posisi dong hana sapat, teumpat dong meubeda-beda, yang namun setiap pemain bersatu mengalahkan lawannya, berjaya melalui kekompakan yang dibina. Keu bukti kompak, na pernah takalon awak main bola sidroe mè ju lam gol, na pernah? Ibagi-bagi kan, kompak awak main bola. Kompak. Nyan persatuan bak awak main bola. Yang kedua, tacok lom contoh persatuan bak binatang. Na binatang nyang kompak? Peue binatang? Sidom. Sidom, Allah Subhanahu wa Taala na neuabadikan sidom lam Al-Quran bak saboh surat yang bernama surat An-Namlu. An-Namlu artinya sidom. Pakon Allah neuabadikan sidom lam Al-Quran? Karena sidom le keulebihan nyang jeuet keu tauladan bagi geutanyoe manusia. Toh-toh keulebihan sidom nyang gaya apa pu jameun nyan? Apa maé purana ni? Apa lahuan nyang pakai si sonan ke? Nyang pakai jakrungan. Lahu nan. Bèk lé lahu. Lagèe apa lahu ka beutôi sonan. Lahu. Boh u. Sonan teungku. Waul. Waul. Ha, bèk lé teungku Waul. Teungku Waul bèk lé peugah ha. Putra lôn peugah tanyoe teungku Waul dengan kelebihan, teungoh lôn peugah kelebihan sidom. Allah Taala na abadikan sidom lam Quran. Nah, ha, bak surat bu? Surat Al-Wa'ul. Bèk surat Wa'ul na. An-Namlu. Pakon Allah na abadikan sidom? Karena sidom le kelebihan nyang jeuet keu tauladan bagi tanyoe manusia. Toh-toh kelebihan sidom. Sidom. Saboh umpung duek ramé-ramé. Sidom sineuk eumpeuen jiteumeung pajoh ramé-ramé. Sidom sidroe ngon nyang sakét gulam ramé-ramé. Sidom saboh peurumoh nyan lé ramé-ramé, wallahu a'lam. Nyang namun sidom, walaupun binatang, mampu jiterapkan persatuan dalam kehidupan. Nyan keukompakan sidom. Na kompak sidom? Kompak. Meunan cit keukompakan bak binatang nyang keulhèe, bak unoe. Unoe, nan turi unoe. Droen si ganteng, bak uk meunan sabeng lipéh sampéng lom. Kan si ganteng kan? Sonan droen. Sonan droen. Sandi. Ha, Teungku Sandi. Unoe, kenal unoe? Unoe kenal? Bahasa Indonesianya? Ha, lebah. Lebah. Allah Subhanahu wa Taala pun na neuabadikan lebah lam Al-Quran. Bak surat pu, bak surat An-Nahlu. An-Nahlu artinya lebah. Pakon Allah neuabadikan lebah dalam Al-Quran? Karena lebah le kelebihan nyang jeuet keu tauladan bagi tanyoe manusia. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuboh bandengan tanyoe ureuëng beriman bagaikan lebah. Inna masalan nahli, inna masalal mu'mini lakamislin nahlah. Sesungguhnya orang beriman itu bagaikan lebah. Kiban lebah? Yang pertama kelebihan lebah. Yang pertama kelebihan lebah. Kiban tasambung atau tatôb ju? Meunyoe tasambung bèk lé peugah ha. Bèk lé peugah haba. Toh-toh kelebihan lebah. Toh-toh. Kelebihan lebah yang pertama, in waqa'at akalat thayyiban wa wada'at thayyiban. Putra kelebihan lebah, ipajoh nyang gleh-gleh, óh itoh pi gleh. Ipajoh nyang mamèh-mamèh, óh itoh pi mamèh. Nyan lebah. Beda dengan tanyoe manusia. Tanyoe tapajoh peue nyang lôt, tarôt peue nyang hawa. Óh tatoh jangankan ék geunteut beunaga. Nyan tanyoe manusia, tapi lebah luar biasa. Ipajoh nyang mamèh-mamèh, óh itoh pi mamèh. Maka tanyoe beulagèe unoe. Peue makna teungku? Tapajoh nyang haleue-haleue, tapeujiôh nyang hareuem dan nyang riba. Nyan kelebihan unoe nyang pertama. Kelebihan unoe nyang kedua, in waqa'at falam tuksir walam tufsid. Unoe bila jidong bak saboh teumpat, teumpat nyan han anco, teumpat nyan han reuloh. Pakon? Karena unoe hantom pernah gob terganggu. Adak jimintu bak cabeueng kayèe, cabeueng kayèe han patah. Jimintu bak cabeueng bungong, cabeueng bungong han linut. Pakon? Karena unoe memiliki moto dalam kehidupan. Musuh tidak dicari, bila ketemu tidak lari. Kelebihan unoe nyang keudua. Nyang peureulée lôn neuk peugah kelebihan unoe nyang keulhée. Unoe selalu kompak dan bersatu. Jimudeb lam saboh umpung, jipo lam saboh kawan, meuaneuk lam saboh teumpat, meucucoe sabe lam kehidupan. Hantom paki, hantom cre-bre, apalagi perpecahan. Maka tanyoe beulagée unoe beukompak dan bersatu. Mudah-mudahan deungon na tapeugét momentum muhadharah lagée nyoe rupa, kesatuan dan persatuan geutanyoe abadi selama-lama. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para santriwan dan santriwati yang berbahagia. Malam nyoe tapeugah saboh hadis mantong, lheueh nyan tatreun jak woe ju, kan jeuet? Jeuet kan? Maka meunyoe jeuet sipakat lé bék lé na nyang peugah haba. Teungku Rahul, Teungku Waul. Ha, na pakat bék lé peugah haba? Na pakat? Sidroe sangkira hana peugah haba ku mantong, ci bék lé peugah haba. Ya, aneuk kiban ngon deueng droe dan peugah haba meunan. Maka bék lé peugah haba Teungku Rahul ya. Waul, ha, Teungku Waul. Bék lé peugah ha. Ha, meunyoe pakat bék lé tatreun. Nyoe kiban cara tatreun poh 1, poh 10 mantong ka tapeugah haba. Poh padum tatreun nyang beutôi? Poh 1, ék duek kan? Ha, jeuet, jeuet, jeuet. Ha, pertanyaan lom nyoe lôn peugah haba, supaya bék lé na nyang peugah haba. Kiban tapeugah haba? Beuleumik atau beukreueh tapeugah haba? Beukreueh. Beuleumik atau beukreueh? Ha, beukreueh. Nyoe kreueh tapeugah haba, teunang. Kalon deuk kreueh putan. Beukreueh atau beuleumik? Beuleumik atau beukreueh? Beukreueh. Ha, takalon jinoe kiban kreueh tapeugah haba. Ha. Ha? Campu ka beutôi, meunyoe tapeugah kreueh sabe-sabe. Ai, hinda, gong, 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 gong. Jangan tapeugah haba kiban. Maté deuh, i pitan empat iku. Kan kira na i laén bacut. Nyo. Maka teunang mantong, bék lé na nyang peugah haba, bék lé na nyang tingeut. Bék lé na nyang tingeut. Rasulullah pernah neukheun lam saboh hadis, putra neukheun, "Innallah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Peue neupeugah lé Nabi, "Wahai sahabat lôn sekalian, beutateupeue lé gata mandum." Allah Ta'ala hana neukalon tanyoe bak wajah. Pakiban wajah ganteng, cantik, tari, mameh, rumeh lagée tapeugah meunoe, hana neukalon lé Allah Ta'ala. Seubahagian cewek-cewek tanyoe na nyang bloe skincare, peue nan dira? Ha, skincare. Nyang padum nyan, sampai-sampai habéh péng deuh 50 ribée, bahkan na nyang 100 ribée habéh péng tabloe nyang, ka nyoe. Peu kheueh na neukalon Allah Ta'ala bak wajah geutanyoe? Hana. Meunan cit nyang agam-agam. Isolto ôk, oi, isolto ôk, ikoh ôk. Takoh ôk, takoh lipéh sampéng, lagée Teungku Sandi. Ha. Taboh beudak lom. Beuganteng di pokok jih. Na neukalon lé Allah Ta'ala inan? Hana. Pat cit nyang neukalon lé Allah Ta'ala? La yanzuru suwarikum wa amwalikum. Amwalikum arti jih harta. Peu kheueh tanyoe ureuëng kaya, ureuëng tanyoe na pangkat dan jabatan, na neukalon lé Allah Ta'ala? Hana. Pat cit neukalon, walakin yanzuru ila qulubikum. Peue arti qulubikum? Ha? Hati. A'malikum. Dan amal. Berarti kesimpulan dua peue nyang neukalon lé Allah Ta'ala. Até dan amal. Nyang jeuet keu pertanyaan, pakon Allah Subhanahu wa Ta'ala neukalon tanyoe bak até? Pakon? Pakon? Nan tukang pakon? Pakon Allah Ta'ala neukalon tanyoe bak até? Pakon? Nyang teupeue jawaban, lôn bi hadiah. Ci beudôh keunoe ukeue nyang teupeue jawaban. Pat nyang gentleman sidroe. Sandi, ci beudôh. Putra Allah Ta'ala, pakon Allah Ta'ala kalon tanyoe bak até? Han kalon bak ôk, han kalon bak boh idong, han kalon bak muka, pakon? Nan tukang pakon? Karena meunyoe até geutanyoe bereh, pasti ureuëng bereh, ya. Berikan tepuk tangan untuk teman kita, Teungku Sonan. Teungku Puta. Hah? Guma, Teungku. Beujeulaih bacut. Ya, Teungku Koma. Berikan tepuk tangan untuk Teungku Koma. Berikan tepuk tangan, ya. Jadi, kiban bah gobnyan, meunyoe até bereh, ureueng pun bereh. Meunyoe até hana bereh, ureueng pih hana bereh. Arti jih peue teuma, meunyoe até geutanyoe bermasalah, ureueng akan bermasalah. Malah, ibadah nyang tanyoe lakukan akan bermasalah. Ibadah nyang talakukan akan bermasalah. Contoh di antara le-le contoh. Lam até na saboh peunyakét até nama jih hasud. Peue teuma hasud? Dengki ka carông nyan, nyang ka malém ma. Ha, padum thon ka tajak beuet inoe? 8 thon ka malém ma, 8 thon lagèe nyan ka malém. Hasud, dengki. Peue teuma dengki nyan? Arti dengki na dua. Na tam pernah deungoe arti dengki? Karahatun nikmah alal mun'ami alaihi. Nyan arti dengki nyang pertama. Hana seunang óh takalon ureueng laén meurumpok nikmat, nyan dengki. Atau dalam bahasa tanyoe tasingkat dengan kata-kata SMS. Kon sos, SMS. Peue teuma SMS nyan? Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Óh susah gob, ka seunang geutanyoe. Takalon gob, han jeuet maphai. Susah han jeuet maphai. Pikeran na, maphai han tamong-tamong. That hék maphai han jeuet-jeuet di. Troh ujong balée, siapa nok nyang pertama? Fanaul awalu. Fanaul awalu. Fanaul awalu. Nyan sabe-sabe meuulang-ulang. Dong! Ka geudong jih, bu dai nan. Beugeumai. Seunang di tanyoe. Dong jih seunang tanyoe. Jih kan ka susah nyang ka geudong inan. Watée dong, meunoe lé dong, meunoe lé. Kadang beugah teutak, dong siblah aki, siblah aki teuma, beujrai. Seunang deuh susah gob. Nyan dong, dengki. Takalon ngon óh ibai tangen, jiweng tangen, lumpah macam kapui weng tangen, ipeuleuh sitang lom. Ha, mudoh ji, jipeuleuh sitang bablah dah. Jipeuleuh sitang meunan. Kena. Pah keubeutulan na polisi tingeut, polisi tidur. Polisi tidur iku. Ha, meujungkak polisi tidur, ka meubalek inan, meutimphan labée inan. Tahi meuraya, beujrai, beugeumam, balek-balek inan. Ha. Upike pane pli tanyoe rubah inan, padahai gah lagoe. Beujrai. Seunang teuh rubah jih. Seunang teuh, pih seunang. Nyan dengki, makna nyang pertama. Makna dengki nyang keudua, hubbu zawalin nikmah. Berkeinginan menghilangkan nikmat yang telah disandang oleh saudaranya. Taeu ureueng na pangkat dan jabatan, taeu jih seunang kiban cara beususah. Taeu jih na péng siuroe 10.000, kiban cara siuroe jih bék na péng meuseuribée pih. Kiban cara? Cara tamita. Kiban cara tamita, tacu péng jih. Nikmat nyang ka geubi keu jih beugadôh. Nyan dengki, hubbu zawalin nikmah, berkeinginan menghilangkan nikmat yang telah disandang oleh saudaranya. Peue teuma akibat bagi ureueng nyang memiliki penyakit dengki? Peue teuma efek bagi ureueng nyang na penyakit dengki? Peue teuma? Lam hadis Nabi mengatakan, "Fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab." Penyakit dengki yang terdapat di dalam hati, yang bersemi di dalam dada, bersinar di dalam jiwa, akan menghilangkan kebajikan yang telah kita lakukan, laksana api menghilangkan kayu. Tacok kayée tatamon, tacok apui tateut, itu kayu akan hilang menjadi debu. Begitu umpama nilai kebajikan nyang ka lheueh tapeulaku. Taseumbahyang na, tapuasa na, taék beuet na. Bak malam nyoe, dari rumoh talangkah, setiap langkah nyang tabeuet, setiap tuot nyang meugrak, Allah neucatat akan amai kebajikan. Pahala kebajikan nyang ka lheueh geubi keupada geutanyoe manusia akan hilang menjadi debu. Begitu umpama nilai kebajikan nyang ka lheueh tapeulaku. Malam nyoe na pahala, taduek tadeungoe ceuramah nyoe na pahala? Na. Na pahala tadeungoe ceuramah? Dum na pahala tadeungoe ceuramah, Teungku? Pak, ubena, ubena, nyan ubena pane, leumo dak nyoe ubena. Ubé tangoe. Patah tangoe. Ah, ubé tangoe nyang beudak nyan, nyan ubé lubeng nyan, pane na ubé lam pahala. Ubé raya, ubé na, ubé dua boh gunong Uhud. Nyan meuseu taboh bandengan rayeuk pahala. Meunyoe taboh bandengan bak laén, akan neubri pahala lé Allah Taala leubeh mulia tadeungoe ceuramah 2 jeuem, taduek lam majlis ileumèe walaupun sijeuem, leubeh mulia keutimbang taseumbahyang 1000 boh rakaat, 1000 boh rakaat na hék taseumbahyang? Hana hék. Bunoe suboh na seumayang? Hana kan? Meuri bak idong hana seumayang, hana seumayang tuli na. Bèk peungeut lôn. Dua boh rakaat mantong beu teuh, 1000 boh rakaat tapeubuet. Han, taduek sijeuem, 30 minèt taduek tadeungoe ceuramah, neujok pahala lé Allah Taala leubeh mulia keutimbang taseumbahyang 1000 boh rakaat. Pahala nyang ka neubri 1000 boh rakaat nyan, taduek tadeungoe ceuramah neubri pahala ubé dua boh gunong Uhud. Mandum hana jikeubuet. Pakon? Karena peunyakét hasut nyang tamiliki. Ibadah keubajikan nyang ka lheueh tapeulaku, mandum jeuet keu ngeue, mandum jeuet keu abée, hana nilai, hana arti, dan hana makna. Na rugoe tapeubuet ibadah meuseu dengki. Takalon gob seunang tanyoe susah, na rugoe tapeubuet ibadah. Nyan barô dengki. Barô dengki. Gohlom beungéh. Beungéh peunyakét até cit. Na beungéh bak tanyoe? Na. Na beungéh? Hana. Berarti droen hantom beungéh droen, ha? Kiban na beungéh bak tanyoe? Na, mandum na beungéh. Pakon? Allah Taala ketika geuciptakan tanyoe manusia geuramu deungon peuet boh unsur. Nyang peurtama ie, nyang keudua angén, nyang keulhèe apui, nyang keupeuet tanoh. Apui nyang neupeuduek bak geutanyoe manusia nyan meurupakan identik daripada beungéh. Meunyoe taboh bak sifeuet beungéh, meunyoe taboh bak tuboh tanyoe darah, nyan apui nyan. Jadi tanyoe mandum na apui lam tuboh teuh. Jangankan tanyoe, Nabi nyang sebagai titel keunaséh Allah pun na beungéh. Na beungéh Nabi? Na pernah beungéh Nabi? Pernah beungéh Nabi. Pat beungéh Nabi? Bak masalah agama. Peumuphom, meunyoe agama dihina, agama dicaci, agama dilecehkan, Rasulullah hadir berada pada front yang paling depan untuk membela itu agama, untuk neuprang nyan kemungkaran, untuk membasmi kejahatan. Beungéh Nabi ketika agama jihina. Lahé Perang Badar saboh sisi karena beungéh Nabi. Lahé Perang Uhud saboh sisi karena beungéh Nabi. Ketika agama ka dihina, agama ka dicaci, Saidina Hamzah nyang beurtitel sebagai singa Allah, teungoh neumuprang itôb meulikot rot tombak. Meulikot itôb Saidina Hamzah, meunan reubah Saidina Hamzah, jiplah jantong Saidina Hamzah, icok jantong imoh-moh lé Wahsy. Rasulullah neubeudôh dalam keadaan marah. Rasulullah neuék u geudong Bukét Uhud, seraya menyampaikan arahan, neubri seumangat kepada para sahabat dan para mujahidin yang telah hadir. Peue neupeugah lé baginda Nabi, "Sahabat lôn, para mujahidin, uroe nyoe geutanyoe tamuprang deungon ureuëng munafék. Ini hari kita berperang dengan orang kafir. Ingat, bék tapeujôh meusaboh langkah, bék tapeugeusé meusaboh padé éh beuh. Andai kata tanyoe talok, Islam akan dikuasai oleh kafir. Jikalau Islam dikuasai oleh kafir, maka Islam tidak akan terwarisi bagi generasi aneuk cucoe geutanyoe singoh. Maka lôn peugah bak gata, uroe nyoe bék tapeugeusé beuh. Andai kata geutanyoe maté, maté lam keadaan syahid, maka lôn peugah bak gata uroe sebagai peunutoh, meunyoe musoh jitajôh bék tapeujôh meusaboh langkah, bék tapeugeusé meusaboh padé éh. Meunyoe demi agama, tacok sikap lé gata umpama, pat nyang tatôb hinan beumupacak, pat nyang tatak hinan beuluka, pat nyang tairéh hinan beumeuirang. Meunyoe ka tamuprang bék takeubah seunjata deungon kalimat takbir, "Allahu Akbar." Marah baginda Nabi. Na beungéh Nabi? Pat beungéh Nabi bak masalah, maka beungéh nyan na. Na teumpat nyang hanjeuet beungéh. Nabi bak masalah agama beungéh. Bak teumpat hanjeuet beungéh Teungku, bak masalah pribadi. Dah masalah pribadi, beungéh karena hawa nafsu. Toh contoh. Takheun bak ngon. Na kajak beuet teumalam? Kujak. Ka peuék lôn beuh. Ikheun lé ka peuék lôn beuh. Ka beureh. Pat ka preh lôn? Ka preh bak lôn nyan ju, ka sama ngon lôn cit sabat. Tapreh ngon nyan jih. Teunyata hana jak tueng teuh. Na beungéh teuh nyan? Beungéh lagée nyan nyang han geubri lé Nabi, peue pasai beungéh urusan jih nyang tueng hana, berarti jih desya seumeungeut. Tanyoe hana payah beungéh nyan. Contoh lom, ikheun deungon. Kiban idong kah lagée silai tangen. Na beungéh dia? Beungéh. Na beungéh di meusi ikheun. Muka kah lagée keuneupot. Na beungéh tu. Beungéh nyan na geudhôt lé Nabi meusi lagée nyan beungéh. Beungéh, na beungéh deungon. Beungéh lagée nyan keuh nyang han geubri lé Nabi. Maka jih na hadis Nabi mengatakan, "Barang siapa marah dengan sesama, maka sesungguhnya dia sedang bermain di samping sumur neraka, dan pasti dia terjatuh ke dalamnya." Soe mantong nyang beungéh, maka jih bagaikan imeu'en bak samping mon pasti rhot u dalam. Nyan nyang beungéh-beungéh. Takheun keu jih bangai, beungéh. Takheun keu jih lagée hi bola, meukanan bulat muka. Beungéh teuh. Bah meunan keudeh ikheun keudroe. Atau keu meunan Teungku, ikheun tanyoe meulikot. Na pernah na ngon nyang ikheun tanyoe seucara meulikot? Na. Na, na beungéh nyan. Peu kheueh jeuet beungéh inan? Hanjeuet. Nabi teumpu-teumpu ikheun lé awak kafé. Nabi hana utak. Nabi lagée mak epong. Oh, hana mak epong nyang. Nabi hana utak ikheun. Nabi nyan geumé agama, agama sihé nyan. Nabi na sihé meunumpu-numpu ikheun. Nabi geumé agama hana jeulaih habéh. Meunumpu ikheun lé awak kafé. Na beungéh Nabi? Hana. Bahkan Nabi watée geujak seumayang suboh, na awak kafé icong bukét sikaiduek inan. Peubuet jih, mulai dari poh 3 malam, na saboh seujarah, ikobom babah. Ikobom dari poh 3 malam sampai suboh. Meunan troh watée suboh, buah iruwah ateueh ulée Nabi. Nabi urusan ganyang keutika troh bak meuseujid geurhah surban ilée. Na nyang peugah, kafé nyan ipreh ék unta, ipeusapat ék unta, meunan troh Nabi, iruwah ateueh Nabi. Na beungéh Nabi? Hana. Meunan bak saboh watée neujak seumayang suboh hana lé nyang rudah babah, hana lé nyang plé ék unta. Geutanyong, na takalon nyang biasa duek-duek inan soe? Hana. Oh, na lôn deungoe-deungoe ka sakét jih. Nabi phon nyang trok bak ureuëng sakét nyan. Karena jih lam keuluwarga jih, jih ureuëng paleng benci. Sahabat-sahabat hana ijak, keurabat-keurabat hana ijak, ubena keuluwarga hana ijak. Nabi nyang phon trok bak ureuëng nyan. Na beungéh Nabi? Hana. Jadi meusi ikheun bah beuikheun keudeh, meurangkapeue ikheun bah meunan keudeh. Beungéh kira-kira meusi ikheun meulikot. Contoh mantong peue ikheun meulikot tanyoe. Peue ikheun? Boh labu. Peue ikheun meulikot? Bui nya. Hak awak ke? Peue lom ikheun? Daju ikheun ka pada dia. Nyang bah meunan desya roe mantong. Na desya ureuëng meuupat? Na desya nyai peunan deungon upat. Na desya ureuëng meuupat? Na desya ureuëng meuupat? Dum na desya ureuëng meuupat? Dum na raya desya? Bak saboh watée, Nabi neuduek deungon Siti Aisyah. Na teusoe Siti Aisyah nyang soe? Hana teusoe. Bak saboh watée, Siti Aisyah teungoh neuduek-duek dua ngon baginda Nabi. Ya, so sweet, ya. Ha, na pernah lôn peugah ka ceurita nyan? Peue na peugah keu nyoe teungoh na peugah. Nabi teungoh neuduek deungon Siti Aisyah, tiba-tiba trok sidroe ureuëng inong jak teumanyong. Geuteumanyong bak baginda Nabi. Lheueh geuteumanyong, ureuëng inong nyan geubeudôh jak woe. Peue geukheun lé Siti Aisyah, "Ya Rasul, perempuan itu orangnya pendek." Na riwayat yang mengatakan Aisyah neukheun, "Ya Rasul, perempuan itu orangnya rendah." Ikheun keu ureuëng inong nyan tu'ét. Ureuëng inong nyan meunyoe basa Aceh tanyoe, sigam nyan, sinong nyan ateng ureuëng. Peue neujaweueb lé Nabi, "Aisyah, engkau telah mengumpat. Engkau telah mengumpat." Peue neukheun lé Siti Aisyah, "Ya Rasul, bukankah nyang lôn peugah nyoe keujadian nyang beutôi? Memang beutôi jih tu'ét, ci neukalon na tu'ét ureuëng." Nyang kheun Siti Aisyah. Peue neujaweueb lé Nabi, "Aisyah, seandainya dosa upatmu dilemparkan ke dalam lautan, maka sungguh berubahlah air laut." Peue makna hadis nyan? Seandainya sikrek dosa upat tatiek lam laôt, bèe khieng ie laôt. Sikrek dosa upat tatiek lam laôt, bèe khieng ie laôt. Na dosa upat. Takheun keu ureuëng biasa saja. Ka eu jih lé ureuëng kiban. Itam thu. Ka eu ôk, ôk keurebu. Nyan meuseu ka eu aki, tapak aki ancu. Ija meu'en ngon silop Swallow. Nyan kheun, perkataan memang biasa, tapi efek dan dosanya luar biasa. Dumna dosa, sikrek dosa upat takheun keu ngon teuh meulikot. Seandainya geutik lam laôt, bèk khieng i laôt. Nyan bahaya dosa upat. Na bahaya upat. Maka bèk galak-galak kheun keu ngon. Mantong galak meu-upat. Mantong galak kheun keu ngon. Mantong galak kheun keu ngon. Lam Al-Quran pun na Allah mengatakan tentang dosa dan celaka bagi ureuëng nyang mengumpat. Pat geukheun lé Allah Taala lam Al-Quran, bak saboh surat, sering tadeungoe, sering tabaca, sering takheun-kheun. Toh ayat nyan, "Wailul likulli humazatil lumazah." Na tam deungoe? Kiban tasambong, "Allazi jama'a malau wa addada. Yahsabu anna malahu." Kalla layum. Ha, jeuet ka, ka habéh jeuet hafai Quran dum ka. Ka habéh jeuet hafai Quran dum ah. Nyoe cit tatéh ayat laén ngon ayat nyan tatéh. Ar-Rahman. Oh, beres ke. Sang ci awak hafai Quran mandum inoe sang. Nyoe, tatéh ayat laén teuma. Idza waqa'atil waqi'ah. Wah, beres dah emang. Ayat laén lom. Yasin. Wah, beres dah aku. Ayat laén lom. Memang awak hafai Quran sang mandum nyoe. Iz tamsyi fil ardi maraha. Ka meuramah. Ka meuramah. Jilé, jilé. Oh, man tu. Hai, karab ayo. Maka lam Quran na ayat, "Wailul likulli humazatil luma." Peue arti? Peue ayat nyan? Ayat peue nyan? Peue surat? Surat Al-Humazah. Peue arti humazah? Peue mengumpat. Takheun keu ureuëng secara meulikot. "Wailul likulli humazatil lumazah." Celaka bagi para pengumpat. Humazah, lumazah. Allazi jama'a malau wa addadah. Celaka pula bagi orang yang mengumpul-ngumpulkan harta. Harta yang jimita, bak uroe jibileueng, bak buleuen jikira, bak thon jipeutreun padum na laba. Ingat, harta yang tamita nyan, harta yang tapeusapat nyan, dimakan akan menjadi kotoran, disimpan akan menjadi rebutan. Allazi jama'a malau wa addadah. Celaka bagi mereka yang mengumpul-ngumpulkan, pakon jipeusapat harta? Pakon sampai tuwoe keu Allah Taala? Yahsabu anna malahu akhladah. Mereka mengira itu harta dapat mengekalkan kehidupan mereka. Udeb bak jipike seulama-lama. Kalla, kata Allah. Padahal tidak. Kon lagée awak nyan pike. La yumbadzanna fil hutamah. Para pengumpat. Para pengumpat. Para pengumpat. Para pengumpul harta yang lupa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kalla la yumbadzanna fil hutamah. Mereka dilemparkan ke dalam hutamah. Wa ma adraka mal hutamah. Apakah kalian mengetahui apa itu hutamah? Narullahil muqadatul lati tattali'u alal afidah. Sebuah lembah neraka, api yang menjulang tinggi, terbakar mereka, terkelupas akan kulitnya, api merasuk hingga ke dalam jantungnya. Innaha alaihim muqsadatum fi amadim mumaddadah. Mereka diikat di tiang, ditutup dari atas, menjerit dalam kesakitan, menangis dalam kepedihan. Keusoe neujok nyan siksa, soe nyang neuikat dan neutôb, nyang apui merasuk sampai lam jantong tutong. Ureuëng nyang mengumpat, ureuëng nyang peusapat-sapat harta tuwoe keu Allah Subhanahu. Oh neudeungoe ayat nyan. Oh deungoe ayat nyan, na ibeudôh bulée. Beudôh nyang hana bulée, nyang hana bulée beu ineuk beudôh. Na yo mantong meuupat. Na yo mantong. Maka bèk lé kheun keu ngon. Sama cit gob ngon sama nyan. Bék lé meuupat. Na yo meuupat? Ha. Na yo sapa-sapa harta tuwoe dan meuseudeukah deungon harta nyang dimiliki kriet teuh. Na yo? Maka tanyoe bék kriet. Na ngon nyang kriet? Na kriet nyang kiban, karena kriet na lhée boh macam. Toh lhée boh macam. Kriet nyang pertama ureuëng kriet. Kriet nyang keudua, kriet that. Kriet nyang keulhée, kriet that-that. Na beda mang kriet, kriet that ngon kriet that-that, na beda. Ureuëng kriet, óh jimeubloe. Tanyoe na sampéng teuh. Hai beutaba geutanyoe nyan ureuëng kriet. Na kriet nyan? Kriet. Ureuëng kriet that. Kiban cuntoh ureuëng kriet that. Óh tameubloe, meuseu tanyoe na pernah duek-duek ngon pajoh kueh ramé-ramé? Meuseu jak lhée, jak lhée nyan pajoh mi, mi saboh 2.000, lheueh pajoh mi, peugah bak ngon. Oma, hampah sagai nyoe pruet nyoe sakét ié nyoe. Tueng ié nyoe. Ha, dak boleh nyan kai bayeue lewat nyan. Nyan ureuëng kriet that nyan. Pakon kriet that, droe keudroe hai tem peuteubiet. Nyan pajoh mi keudroe kon, alah meudeh bayeue keudroe mantong. Han cit nyan ureuëng kriet that. Saboh teuk ureuëng kriet that-that. Kueh gob keu gob han jeuet. Na ngon di sampéng. Ilakée lé ngon, kabi kueh biôh, bék kabi, bék kabi, ya, bék kabi. Padahai kueh gob, kueh gob tanyoe nyang bék bi. Nyan ureuëng kriet that. Ureuëng kriet that-that. Na ngon nyang kriet that-that. Na ngon nyang kriet that. Na ngon nyang kriet. Contoh. Ya, ya, habéh eu sampéng nyan, meunan-meunan eu dua, meunan-meunan eu. Pat ureuëng kriet. Ureuëng. Maka tanyoe bék kriet. Na bahaya ureuëng kriet. Na bahaya. Kiban han bahaya. Lam hadis neukheun lé Nabi, "Al-bakhil la yadkhulul jannah walau kana abidan." Ureuëng nyang kriet han tamong syurga walaupun ahli ibadah. Nah. Jeuem kapoh maka, jinoe ka tapajoh maka, mantong éh neuduek. Tasambong lom. Minggu keue tasambong lom. Jumat keue, minggu keue, buleuen keue tasambong lom jeuet. Ka masak makanan dan gurée pun minggu keue tasambong. Sang dari meunoe mantong éh nan jeuem ko. Ka poh 11 ko. Meunoe, 9.30 meunoe. Hana kur, ha? Maka, pesan dan kesan yang terakhir, tanyoe ureuëng beuet, yang pertama, bék galak meuupat, bék galak kheun keu gob, bék kriet, bék bagah beungéh, apalagi dendam. Ci deungoe ilée lom, mantong deungoe, meuhana deungoe, tatôb ju nyoe. Mantong deungoe. Bék bagah beungéh, bék kriet, bék deun, bék kheun keu, bék meu-u. Maka meuseu nyan taterapkan malam nyoe. Mulai malam nyoe phon, keu gob hana takheun, beungéh hana bagah. Kriet pun hana lé bak tanyoe. Óh na bak tanyoe tabagi keu gob, óh na bak gob pun akan jibri keu tanyoe. Insya Allah, tanyoe akan seunang di dunia, bahkan di akhirat. Amin ya rabbal.